ata nnuba-nwen, lexbar lxir isawalen alamma d tmurt-nwen. Msa lxir fell-awen. Aseggas-agi iɛeddan, nehder deg nnuba-agi ɣef lḥeggu n Lmasiḥ. Neẓra amek deffir lmut-is yeḥya-d ass wis tlata. Neẓra imiren amek yenna-d Lmasiḥ i wid i t-itebɛen: "Alaxaṭer ddreɣ nekkini, ad teddirem ula d kunwi." Ɛni tella kra n lḥaǧa mbeɛd lmut? Ɛni tella tudert mbeɛd tudert-agi? Steqsit kan i medden i yellan deg tmurt-nwen, acḥal n way gar-asen ara ken-jawben lǧawab-agi: deffir lmut n bunadem ur yelli ara acemma. Deffir lmut ifuk kulci, ṣṣeḥ lehna. Lakin, d awal n Sidi Ṛebbi, mačči akka. Yettwakteb deg Inǧil am akken yekteb imdanen ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi illa lḥisab. Ussan-agi iɛeddan kecmeɣ ɣer uxxam i yellan deg lǧiha n Bugenni. Ufiɣ Ḥasan ixeddem deg uẓrar. Yemma-s d tamɣart maḍi, d taǧǧart. Urgaz-is immut deg lgirra n Tilili, ula mmi-s amezwaru nɣan-t lɛesker deg lgirra. Ɛaman-agi immut-as mmi-s nniḍen deg laksida n tkerrust. Mmuten-at ihi urgaz-is d sin warraw-is, tlata deg-sen. Ɛni ttuɣalen irgazen-nni i lḥisab? D awal n Sidi Ṛebbi i d-innan, s tidet uɣalen-d irgazen-nni, alaxaṭer deffir lmut illa lḥisab, d anegzum. Ur qqaret ara ihi deffir lmut ur ittili wacemma. Xaṭi, aql-a nettɛedday kan deg ddunit, ad nemmet akk, kul yiwen s nnuba-s, belḥara ad neḥyu akk. D lmut mačči lefkak, mačči d asenger n kulci. Lxatima ha-tt deg ufus n Sidi Ṛebbi. Smeḥsis tura ad tɣer Saɛdiya deg wawal n Ṛebbi. Mi ara d-yas Mmi-s n bunadem d lɛḍima-s, netta d lmalaykat merra, ad qqimen ɣef ukursi n lɛḍima-s, merra leǧnas ad nnejmaɛen zdat-s. Ass-n ad ten-ifreq akken ifreq umeksa ulli d uqerwac. Ad d-yaɣ ulli ɣer ayeffus-is, aqerwac ɣer uzelmaḍ-is. Imiren ad yini ugellid i win illan ɣer ayeffus-is: Ayyam, kunwi ittwabarken s Baba, uɣet ddula-nni i awen-ittwaḥeggan segmi texleq ddunit. Alaxaṭer mi lluẓeɣ tefkem-iyi-d ččiɣ, mi ffudeɣ tefkem-iyi-d swiɣ, lliɣ d aberrani tqeblem-iyi, lliɣ ɛeryan tesselsem-iyi, mi helkeɣ tzurem-iyi, lliɣ d lḥebs truḥem-d ɣur-i. Iḥeyyaken ad t-ǧawben ad inin: A Sid, melmi k-neẓra telluẓeḍ nefka-ak-d lmakla, niɣ teffudeḍ nefka-ak-d teswiḍ? Melmi k-neẓra d aberrani nqebl-ik, niɣ ɛeryan nsels-ik? Melmi k-neẓra thelkeḍ, niɣ d lḥebs nruḥ ɣur-k? Agellid ad iǧaweb, ad sen-yini: Qqareɣ-awen s tidet, mi s-txedmem annect-ayi i yiwen deg imecṭuḥen n wutmaten-iw, txedmem-t i nekkini. Imiren ad yini i wid uzelmaḍ-is: Ruḥet fell-i, ay imenɛal, ɣer tmes n dayem, ittwaḥeggan i Iblis d lmelk-is. Amek tufiḍ kemmini imeslayen-agi? Imken tufiḍ-ten uɛren bezzaf. Anɛam, awal i d-inna: Ruḥet fell-i, ay imenɛal, ɣer tmes n dayem, iwɛer winna, lameɛna d Lmasiḥ i t-id-innan. Imeslayen-agi sseḥfḍen-aɣ tlata leḥwayeǧ. Lḥaǧa tamezwarut, d lmut mačči lefkak, mačči asenger kulci. Tella tikkelt nniḍen ɣer ugemmaḍ, tella tikkelt nniḍen deffir lmut n lǧetta n bunadem. Lḥaǧa tis snat, iban-d snat ddulat i yellan. Tella ddula n Sidi Ṛebbi, tella ddula n Iblis. Lḥaǧa tis tlata, ur ilaq ara ad nettarǧu lweqt n lmut uqbel ad nextir deg sin imukan. Yessefk ad nextir i tura deg lqaɛa anawa d abrid deg waydeg nleḥḥu, abrid-nni n lḥeqq neɣ abrid-nni n lekdeb. Xtir tura deg ddunit anda tebɣiḍ ad tiliḍ imiren. Mbeɛd lmut, iɛedda lweqt n uxtiri, ad ifat lḥal. Ṣṣut n Sidi Ṛebbi yessawal-ak tameddit-a, ḍuɛer iman-ik i lebɣi n Sidi Ṛebbi-inek. Amen i Lmasiḥ. Netta i d-yennan, d nekkini kan ay d abrid. Ula d yiwen ur ittas ɣer Baba, ala yis-i. Sidi Ṛebbi ur immut ara am akken ttɣiren kra ilemẓiyen. Ur immut ara, ddren wawal-is. Lektub akk cehden ɣef lḥaggu s lmegtin. 500 iseggasen uqbel talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ikteb nnbi Danyal, aṭas n wid iṭṭsen deg leɣbar lqaɛ ad d-akwin. Kra deg-sen i tudert n dayem, widak i leɛquba d aneḥcam i dayem. Lmasiḥ ihedder ɣef annect-agi, yenna, ur wehhmet ara ɣef wayagi, alaxaṭer lweqt iteddu, deg ara sellen ṣṣut n Mmi-s n bunadem, igad irkul illan deg iẓekwan, imi ad ffɣen, igad ixedmen lxir ad yeḥyun i tudert, lameɛna igad ixedmen ccer ad yeḥyun i lḥisab d anegzum. Dɣa, d Lmasiḥ ittḥeqqiqen ɣef tikkelt ḥaggu, rebɛa merrat yenna-d ɣef ddemma win yumnen yis ad t-id-sseḥyur ass aneggaru. Ayagi lebɣi n Baba i d-iceyɛen. Kul win iẓran Mmi-s, win yumnen yis, ad isɛu tudert n dayem, ad t-id-sseḥyur ass aneggaru. Deg wasmi i d-illa Lmasiḥ ɣef lqaɛa, yenna-d yiwen n lemtel ɣef sin yergazen, smeḥsis kan tura i Ccix Saɛid. Sidna Ɛisa yenna-d yiwen n lemtel, deg yiwen umerkanti ula akked yiwen ugellil. Yella yiwen umerkanti di lerbaḥ imeqqranen, ṭṭabla-s baqi thegga teččur d lmakat n lɛali, llebsa n lɛali n leḥrir, ibedd-d ɣer-s yiwen igellil, iwala igellil-nni ayen isseɣlay umerkanti ddaw ṭṭabla, iruḥ igellil-nni, Lazar i as-qqaren, ad iddem ayen issenɣal, isḍeggiɛ umerkanti-nni ddaw ṭṭabla, ad t-ijmeɛ i wakken ad t-yečč meskin. Lakin amerkanti yerfa, yenna-yas, iwet-it s uqeddam, yenna-yas: "Acu k-id-iwwin ɣer dagini i wakken ad d-tkecmeḍ s axxam-iw? Ruḥ syagini! Acuɣef? Wi k-yennan ad d-taseḍ ɣer dagi?" Lakin Sidi Ṛebbi ur as-ittxeffi wara, iwala-d irkel lbaṭel-nni yexdem umerkanti-nni. Deg yiwen yiḍ, mmuten i sin. Issawel-asen-d Ṛebbi i sin. Amerkanti iḍegger-it ɣer ǧihnama, Lazar igellil iḍegger-it ɣer ṛṛeḥma. Amerkanti yenɣa-t lḥamu, tmes ameqqran aḥeǧǧaǧu, ala yettɛeggiḍ: "A lḥamu deg wag lliɣ, ay amkan-agi n dir deg wag lliɣ. Acuɣef Lazar atan deg umkan lɛali i yella, nekkini dagini ataya mmuteɣ di lḥamu deg ǧihnama? A baba Ibrahim, a baba Ibrahim!" Inṭeq-d Ibrahim: "Acu a mmi?" "Sellek-iyi-n, sellek-iyi-n! Deg waydeg ara k-sellkeɣ? Kkes-iyi deg umkan-agi, alaxaṭer ḥerqeɣ, mmuteɣ." Lakin Ibrahim inna-yas: "A mmi, yella wasif gar-aɣ yid-k. Ur zmireɣ ara ad k-id-sɛeddiɣ ɣer dagi, xas bɣiɣ ad k-id-sɛeddiɣ, ur zmireɣ ara." "Annaɣ a baba Ibrahim, yis-k ay umneɣ." Inna-yas Ibrahim: "A mmi, wala ccɣel-agini, yella wayen i iferqen, ur zmireɣ ara. Ihi ceyyeɛ-iyi-d Lazar, meqqar ad ibbeɣ, aḍad-is seg waman, aḍad-is deg kra n tesmeḍ i wakken ad d-yas, ad ittismeḍ aḍad-is deg imi-w, alaxaṭer caḍeɣ." Ibrahim inna-yas: "A mmi, ur izmir ḥedd ad izger deg umkan ar wayeḍ." Amerkanti inna-yas i Ibrahim: "A baba Ibrahim, ihi ma ur tezmireḍ i wacemma, ceyyeɛ, alaxaṭer atmaten-iw ataya deg yiwen ubrid, Yiwen ubrid ay tebɛen ula d nutni am nekkini, ur bɣiɣ ara ad ilin deg umkan-agi anida lliɣ. Ibṛahim yenna-yas: A mmi, sɛan lqariyin, sɛan lkutub di ddunit-a, u lukan ad iruḥ yiwen deg lanbeyya i yellan iwsawen ɣer ddunit, ur t-ttamnen ara. Imi nwala annect-agi-ni, ilaq-aɣ ihi cci n ddunit-agi ad t-nerr akkinna, ad nettxemmim, ad nesɛu lqeqbul i yigellilen-agi i aɣ-d-izzin irkelli, imi nwala amerkanti-agi, cci-ines ur t-isellek ara iwsawen, iruḥ ɣer ǧihennama, alaxaṭer iɛac kan i tnefsit-is. Ihi, yessefk-aɣ abrid-agi yuɣ umerkanti-agi ad s-nexḍu. Acu yenfeɛ i urgaz ad yerbeḥ irkel ddunit-agi-nni, ma truḥ-as terwiḥt-is? Irgazen ur ttaggaden ara Ṛebbi, bɣan ad ruḥen kan deffir lmut, bɣan ur d-tili wacemma mbeɛd tmeqbert. Lameɛna issefhem-aɣ Sidi Ṛebbi s wawal-is, mačči akka akkenni. Yenna-d Sidi Ṛebbi d lǧetta n bunadem ittruḥu ɣer lqaɛa, belḥara ṛṛuḥ-is ittruḥu ɣer Sidi Ṛebbi i t-iselken. Ay ḥbib, ur ḥeqqer ara lmeḥibba n Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, ifka-d tamgerṭ-is fell-ak, ibɣa ad k-imneɛ s leɛquba ara yeḍrun ɣef imcumen irkul, ibɣa ad tiliḍ deg leɛnaya-s. Ay amednub tura, uqbel lweqt ad ifak, azekka ur ilaq ara, ass-agi d ass n leslak. Mi umednub ittusellek, mi deg ul-is izdeɣ Sidna Ɛisa, deg ubrid-is ula d ccek, dayem ittili deg lɛafya. Ma tebɣam ad tfehmem akter ɣef abrid-nni n Lmasiḥ, ketbet-aɣ i wakken ad ken-nceggeɛ taktabt nniḍen s tefransist, isem-is Lumière sur l'éternité. Ketbet-aɣ-d deg ladris-agi, Ccixna, La Lwardiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ǧiran deg lehna, ad ken-ibarek Rebbi.